yargılara teslim olmadan gerçeği arayan ve gerçeklerin gösterdiği ışıkla geçmiş ile bugün arasında köprüler kuran bir tarihçi. Halil İnalcık. O, bugün dünyanın neresinde olursa olsun Osmanlı ile ilgili yapılacak herhangi bir çalışmada başvurulacak birincil kaynağın ismi. Tarihçiler tarafından kendisine verilen ünvan Şeyhül Müverrihin, yani tarihçilerin şeyhiydi. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyaca kabul edilen bir kanıydı bu. Yaşayan en büyük tarihçi Halil İnalcık'tı. 25 Temmuz 2016 tarihine kadar. Aramızdan ayrıldığı o talihsiz güne kadar yaşadığı 101 yıl boyunca her sabah gözlerini tarih için açtı, her gece tarih için kapadı. Bu uğurda çalışmadığı bir gün bile yoktu. 7 Eylül 1916'da 1. Dünya Savaşı'nın tam ortasında İstanbul'da hayata gözlerini açtı. Doğduğu coğrafyanın savaşın sırtına yüklediği sorumluluk büyüktü. 600 yıllık bir imparatorluğun çöküşüne, milli mücadeleye ve yepyeni bir devletin kurulmasına henüz çocukken tanık oldu. 1924'te ailesiyle birlikte Ankara'ya taşındığında 8 yaşında okula yeni başlayacak olan bir çocuktu. 1932 yılında Ankara'dan Balıkesir'e eğitim görmeye gitmesindeki tek sebep öğretmenlik aşkıydı. Necati Bey Öğretmen Lisesi'nden mezun olduktan sonra 1936 yılında Ankara Üniversitesi Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi Yeni Çağ Tarihi bölümünde yüksek öğrenimine başladı. Ancak içindeki öğretmenlik arzusunu susturamamış olacak ki 1940 yılında üniversiteden mezun olduktan sonra fakültede asistan olarak kaldı. 1947'de Türk Tarih Kurumu üyeliğine seçildiğinde henüz 4 yıllık doçentti. Ancak çok geçmedi. Halil Hoca Haziran 1952'de profesörlük unvanı aldı. Kolombiya, Princeton, Pensilvanya, Harvard üniversitelerinde ziyaretçi profesör olarak dersler veren İnalcık, 1972'de Ankara Üniversitesi'nden emekli olarak Chicago Üniversitesi'nde Osmanlı Tarihi kürsüsünü kurdu. İnalcık çok iyi düzeyde Osmanlı Türkçesi, iyi düzeyde İngilizce, Fransızca, Almanca, orta düzeyde de Arapça, Farsça ve İtalyanca biliyordu. Dünyanın çeşitli üniversitelerinden çok sayıda fahri doktorası mevcuttu. Ama diğer tüm tarihçilerden kendisini ayıran fark sadece aldığı bu eğitimler ve başarılar değildi. Halil Hoca tatlı dili sayesinde en karmaşık konuları bile basit, ince ve esprili bir dille anlatıp birçok öğrencisine tarih sevgisi aşıladı. Hatta bu öğrencilerinden biri de hepimizin yakından tanıdığı İlber Ortaylı'ydı. Onu okumak büyük bir keyifti. Yazdıkları kendini okutturuyordu. Sadece tarihle değil, birçok bilimle ilgiliydi. Edebiyatla da arası iyiydi. 17 Ağustos Gölcük depreminden sonra yazdığı Gölcük kıyılarında martılar çığlık çığlık vuruyor betonlara. Vuruyor deniz. Ne mutlu yaşıyoruz. Bu sabah 3. binde. Dizeleriyle hislerimize tercüman oldu. Lafını da hiç esirgemezdi. Yapılan bir söyleşide Avrupa Birliği için Avrupa Birliği deniyor değil mi ona? Ben Allah'ın belası diyorum. En ünlü öğrencisi İlber Ortaylı için biraz daha az gezip daha çok okusaydı iyi bir tarihçi olurdu demişti. Dünya çapında her üniversitenin kütüphanesinde en az bir eserinin bulunduğu bir şahıs. Ülkemizin sonsuza kadar sürecek olan gururu. Benim hayatım bir vasıtadır. Büyük bir fikri gerçekleştirmek için bir vasıtadan ibarettir diyebilecek kadar da mütevaziydi. İmrenilecek değil, kıskanılacak bir hayatı yaşamış olan bir bilim insanıydı. Milletleri millet yapan tarihleri ve kültürleridir. Tarihsiz bir millet kişiliğini kaybetmiş bir bireye benzer. Yeri elbet doldurulamaz ancak Türk gençlerinin kendisini okuyup yaşamını öğrendikçe ilham alacağı çok şey var. Ölümünün 1. yıl dönümünde yayınladığımız bu video aracılığıyla kendisini rahmetle anıyoruz. Milletimizin tekrar başı sağ olsun.